Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses tagabos. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Good morning! Diretso na kita. Sabi ka na pag-asa kasubagong agang-aga sa monitoring niya to, medyo nagde-dissipate na yung amihan northeast monsoon. Here comes now. Padiit-diit nang maglalaog ang init. Pero hindi naman yan bigla tabi, ano? Lunes, 22 ka na Enero 2024. Ano man tabian pinagkasiributan niya to ngunyan, dapat mahal na Diyos ang ipigpaenot niya to sa gabos. Happy birthday sa mga nag-birthday. Kasabay na dyan tabi ang pag-imbitar mi. Mag-iriba-iba kita sa kudalas 10:30 programa ng Tingog kan Banwaan. Ano tabi ang pinagluluto lamang na pangudtuhan dyan sa mga taga-Daraga? Mrs. Folay dyan sa Bagong Bayan kan Daraga. Kumusta sa familia? Madam Mrs. Folay. Kamu dyan sa Albay District, anong pinagsisiributan? Napangudtuhan. Good morning po sa satuyang mga barkada, midbid na security guards sa inman kamo nakapuesto. Mabuhay man ang mga parasira asin an parauma. Drivers kana jeepney, SUV, vans, taxi. Diyan sa Bicol International Airport, good morning. Uy, si Sir Jeffrey Santos Endimar talaga naman amay na nagbabati asin nagpaparamdam yaon sinda sa Australia. Nagaantabay sa Tingog kan Banwaan. Sa Ligaspi, Manay Salmang Bahoy dyan sa Victory 27. Good morning. Uy, si Madam Pilar Akende. Yan, good morning tabi dyan. Madam Pilar Akende sa Gold Street asin Good Luck Novelty. Mga sadiring tao sa Madam Pilar Akende. Mabuhay tabi Madam Pilar Akende. Kumusta ka mo dyan? Si Sir June, yung atin dyan na relohero. Ara mo, Chief Tech, kung ano gustong sabihon kang relohero. Para irahay ki relos. Sir June and sa staff dyan kan Good Luck Novelty as in Gold Street, good morning. Sa Catanduanes, Diyos marhay na aldauman. Siyempre, Sir Tony Reyes. Sir Tony, good morning tabi sa imo. Remembering our former VP Ariel Aike, AA. First death, tama ba? First death anniversary ni VP Ariel? Tama ba? Ewan ko, Sir Tony, birth anniversary ba? O hindi ata ko birth anniversary. Sir Tony, kasi yung kanya, yung second death, tama ba ano? Sir Tony, sige,
remembering our former VP Ariel Aike. Tabi, Sir Tony, good morning, tabi, Zaymo. No, ecstasy, extano, ecstasy. Katuang tadyan na news team, Pading Jimmy sa muyang chief, si kumpadreng Jomar, kumpadreng Al, Joshua Bino, Ans Galero, asin si Henry Mata sa Manibela, Chief Tech Ramir sa tuyang control technical, sa tuyang traditional radio, region-wide, sa pigabot ka sa tuyang persa, imaging sa luwas kan Kabikolan, sa newsroom, ampad agos pong pagsubaybay, kang walang kapaguran. News Director Mardela, katabang si Angel Mustaza. Si Jen may pinag-asikasong importante, ano? Siyempre, yaon man dyan si si Jimos Barrios. Sa samuyang social media platform, yung mga news na nabawasan nindo sa internet, DCGB News Online, Jimos Barrios with the group news team. Chikitan, chikititan, tandang, kitumbang, bang, kitumbang, ketepe, tepe, tampang, bang, kitumbang, kepin. Chikitan, chikititan, tandang, Sa IT, si Jerome Nico Martinez. kitumbang, kepin. Ecstasy, Si Sharon Leron. Tama ba? extano, Si Trecia Marilitana. Okay na. Si Sharon Leron, ang sa tuyang kasabay. Ako man sa indong servidor sa radyo. 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Good morning sa Satuya Gabos. May report kita, baka maputol, ano? Okay ba yung linya ni Chief Jimmy? Paki-check Chief Tech Ramir. Nasa linya. Ansa mo yung Chief Reporter, kumpadreng Jimmy. Chief Jim, good morning. Salamat padi, maray na aga sa mga parantabay. Preskong barita ini para sa mga taga-uwas. Nagdeklarar na sa mga barangay ang 31 anyo soltero, si John Kenneth Trinidad, taga Nagas Uwas, madalagan for mayor sa Uwas sa 2025. Ba, panibagong kunyan ha, panibagong personalidad, kumpadreng Jimmy. Bago, Kobin pa, Oho, John Kenneth Trinidad. Chief of Staff ini ni 4th District Congressman Fidel Nograles sa Rizal. Oh, may kunyan, may background sa politika. Igwa, Oho, taga saan siya? Nagas, Coastal Barangay Uwas. Nagas, bagong, igwa siya dyanin naturalmente, igwa yan dyanin family roots, kumpadreng Jimmy. Native. Native, ba? Pero siya ang chief of staff, matindi ha, ni Congressman Nograles. Oh, sige. Inapot niya to ang nagbusol sa saya. Ano ang nagbusol na maggalaog sa 2025 election? Sinabi niya, experience siya sa trabaho, pag-abot sa pag-deliver ng social services, iyo ang expertise niya, asin iyo ang trabaho niya, duman sa Rizal. Oho. Asin ang inadala niya, o edukasyon, iyo ang kagamito niyang formula para maserbihan ang UAS. Graduado ini, tabi pa rin, Bachelor of Science in Mathematics diyan sa Divine World College. Libinyan ini. Divinian, okay. Graduado man ini sa Australia National University. Australia National University. Master Public Safety. Ba, Master in Public Safety. Oho. Ngunyan, matatandaan inot ng Master Safety ba ito? Public, nalinguan ko, tama ba itong pagkasa ko? Oho, day bale. Public, basta Master Aline, tapos duman sa Australian University. Oho. Matatandaan, inot ng nabulgar digdi na madalagan sa ngaran nin alkalde, si Kagawad Attorney Sharon Escoto, tugang ni Mayor ta. Tugang ni Mayor. Oho. Gibi na initabi pa di, outgoing na si Mayor Domingo Escoto. Sa salida, si Kagawad Attorney Sharon Escoto. Iyan, okay. Di kun, Sa- kung masumiring kumpadreng Jimmy, duwa na, ang
magbabanggaan dyan sa kargo politika alkalde. Iguana ning katampad. So mga iskoto. Aha. Ngunyan, question is, kumusta daw ang link kaini dyan sa oposisyon kan uwas? Ta remember, Iyan, kan nakahurong ko man one time, personal si Alcalde Escoto, kumpadring Jimmy, nagpahayag na ini na ako ngayon pipapreparar ko naman sa mga tao ko, tatibaan ngayon ining 2024, lalong sa budget mi ngayon na iyo nga ni iso nangyari kumpadring Jimmy baga, maging reenacted na naman. And posibleng sa budget naman for next year, tibaan iyo naman ngayon ang mangyari. Kaya pinag-abisuhan niya na dapat timan sa mga flux niya kumbaga dyan sa uwas na magpreparar mga empleyado na tibado yun naman ngayon gibuhon because of this squabble painunot-unutan dyan sa kunyan sa uwas between the Sangguniang Bayan and yung opisina kan alkalde, which sabi nga ni Alcalde Escoto coming from his mouth mismo, nagpuon nga ayan piyukan magbutwa man sa pangarang kan sa kuyang tugang na yun ipapasalida man ngayon sa pwestong pagkaalkalde kumo ako naman ngayon ultimo. ito ang inot na pinag-antisiparan na ang madalagan bilang alkalde si Vice Mayor Hector Loyola. Oho, si Vice Mayor Hector, okay? Ang question, dahil man ini pa nagpapahapyaw manungod sa politika, pag ginapot mo ini, ang pigsasabi kay ni, gabuso na sa trabaho, digdi sa Sangguniang Bayan uwas. Di ko niyan pa siya. Playing safe, pinagtatago niya paan suksukan barahan niya, dukuton pang marhay sa udob niya sa dugdug. Dahil man ini naglalantad, gabusin ni sa trabaho ang pinagtututukan niya, Iyo, lalo na ang manungod sa budget. sa budget, iyo man ang okay? Hanggang sa ngunyan, dahil pa ang gusto niya mangyari, masunod ang mga proseso. Ngunyan, balikan to si John Kenneth Trinidad. Okay. Sigun sa iya na nagpo na siya na magpamidbid sa mga barangay and nakipaghampangan na siya sa mga barangay captains, iba-ibang sektor sa sosyedad. Oho. And na-discover niya to, kaiba-iba niya, iyo si amiga mo, classmate mo, former kagawa Jing Redrico. Si Jing Redrico ang kaiba-iba ni John Kenneth Trinidad. Dahil man niya to manigaran sa public na si former kagawa Jing Redrico, iyo ini ang dakulang leader kay to ni former governor o dahi panadidikyo Noel Rosal. Totoo, iyan si classmate na Jing, dating konsihal man dyan sa UAS. Saro iyan sa key officer, key point leader ni dating Governor Noel. Ano? Anong pagtukaw nga ni baga ka ni Governor Noel Rosal, 5 bulan garo ito, siya ang Quinta District Coordinator na baga, digdi, sa 3rd District. Matik siya. Duman siya sa Kapitolyo Tulos. Igwas siyang lamesa duman. Oho. Tagulpi ang tiwala ka ito ni dating Gobernador Noel. Ngunyan, pigtuturo-turo good ko ini, kung si John Kenneth Trinidad, gagawa Jing Redrico ang nasa likod baback up ka di gustong sabihin, may latag tulos digdi si former Governor Noel Rosal. That's a possibility, politically, compadreng Jimmy. May posibilidad because, siyempre, ang kuwangkayan, ang alyansa kaan, political alliances, yung pinaka-safe is como midbid si Jing, kagawad, si classmate, na political ally ni dating Governor Noel. So, iyan ang logical political conclusion as of now. Baan kunyang grupo ni dating Governor Noel yan, if ever na magkuhan man si Governor Noel na publicly, na idiretso man ang pagka-gobernador niya comes 2025. Although, sigun kay John Kenneth Trinidad, ano niya, kung may mga kolaborasyon ka na, mga pakipag-uron sa mga alangkaw, mga batikang politicians, ligi sa Albay. Wala pa da. Dai pa, basta nagpabidbid pa sana siya. Time will come pero digdi nangunan concentration niya sa UAS. Oo. So si
si Attorney Sharon Escoto, kagawad, Oho. di man manigaran, ano sa likodan ka ni si Congressman Joey Salceda. Oho, yan. So, grupo ni Congressman Joey. Mhm. Aha. Kung ining si John Kenneth Trinidad, kagawad Jing Rico an backup, di may implikasyon ini Mhm. na si Gob Noel Rosal baka may pag-aaram kay ni. Uday pa man. Dispes pa siguro niya ito Dito pa yan masabi. Oho, dito pa yan masasabi. Oo. Okay. O yan na tabi pa din ako kunta. Siyempre, gusto ko kaya makatabang, mapakaray, kasi maging progresibo kading banwa uwas. Sa kita ko, prepararman kita sa itong edukasyon, sa itong eksperyensya, na gamitin ko yun at being, makatabang ako sa diri kong banwa. Pagkamutin ano? Ako, nagtapos ako ng Bachelor of Science in Mathematics sa Divine Word College of Legazpi. Saro akong Divinian. Tapos nag-master's degree ako sa Australian National University sa Crawford School of Public Policy ng Master of Public Policy. More than qualified. Anong big target mo po posisyon? As of now. Ngunyan tabi, siyempre, kita ko na baka makonsidera kita ni mga tao na maging sa indang leader iti sa Banwang Uwas bilang isang mayor. Yan na tabi pa de. Yan, Masters in Public Policy palan ade. Master Public Safety, Master Public Policy. Yan, we stand corrected. Master in Public Policy. Kung proprietaryo ang tono, ang timbre kan boses, budaan linyada, igwa talaga ning lining sa politika. Oo. O como siyang chief of staff ni Congressman Nograles kan anong distrito to compadreng Fourth, Jimmy? Fourth District, Kan Rizal. Yan, mga Nograles, mga konyan yan eh. Ang mga Nograles, darakulang ngaran yan sa politiko. Politika. Ay, sige. Oo. Oh. So, first heard yan tabi pa de. Digdi sa DCGB, nakahuro niya to mismo sa persona, nagbilaki unon pa, 31 years old, Oho. single. Yan. Welcome to the club and expect mga 2 or 3 weeks, igwang madistroso na naman kaya. Igwa. Bakit igwa naman Oho. maglantad na iba? Igwa ning maglantad na iba. So, here goes. Kung nagpupuo ng political simmering kan taon. June, aram mo, pag June, kumpadreng Jimmy, kung yan, all out na yan, June, kaining taon na ini. Aha. Pero ngunyan, para latawanan, example, yan si John Kenneth Trinidad. Aha. Sige. Month o year of revelation nilingo niya. Iyo, anong barangay nga ni si John Kenneth Trinidad? Nagas. Nagas kan uwas. Sige. Okay. Sige. Okay, yan tabi pa de. An sa to yang eksklusibo pakihuron and nadangog Jimmy na salita DCGB News. Thank you so much, kumpadreng Jimmy. Nagpupuo na tabi. Sa totoo lang, nagpupuo na yan and it will escalate pag abot kang June, ining June, hanggang na yan pababa, hanggang December, political, kunya na yan, maneuverings tabi in preparation po sa eleksyon sa masunod na taon. Yan, John Kenneth Trinidad, Nagas, Uwas Albay, nagataram na, makandidato ako, alkalde kan Uwas. Mientras tanto, kumpadreng Jomar, what's happening dyan sa First District? Kumpadreng Jomar. Salamat pa rin, Pio. Good morning sa mga parantabay. Sa dagdag na bareta, ma-resolvera na sa wakas ang magabat na problema na pinaghahampangon yan na nagkapir ang mga residente sa Baybayon kan Purok 6 Barangay Igang Albay na pag minakusog ang ukol, minataob, iabot sinda kan tubig kan mga ukol na inaantos sa sundo sa kanyang mga residensya. Oho. Initabi pa rin, Pio, matapos na bisitahon ka nakaaling si Manin ni Mayor Edsel Villasa kan Bakakay ang lugar, asin nahiling mananggad kan alkalde na
itong mga residensya na harani sa Sabang o itong susasalog na minabalda sa dagat, Oho. pero sulat na sudagat, susalog pa din, Oho. sa kahaluyan, mga baybay na darakang salog, pasiring sa dagat, na stuck na duman sa bukana. Ay, sulat luluwasan. Yan. Oo. Kaya susalog, nag-iba direksyon, pasiring na sa mga harong sa gilid kan baybayon. Nag-spill over. Sige. Nag-spill over, nagkaigwanan nin bagong dalan. Mhm. Ang paghukol, ito ang minabusol kan tubig gali sa salog, pasiring duman sa mga harong. Mhm. Sinabi ni Villesa na ang sitwasyon duman, iyo ang makahuro adit kan sa iyang bisitahon, dahil yaw ng posibilidad na baka kung kumusog-kusog ang uran o ukol, baka pwedeng kaunon kan ukulan arong na mga itong apektado. Oho. Ang problema diba, pag mahukol na siya, madagat umaga, yung mga harong po man, di kakadkad kang tubig na taso halin sa salog, iba na sa dalagan, nagangilid din sa may maharong. Si Mayor Villesa, Oho. katakod ka ini, tulos man na bubinisita sa DPWH ang alkalde kan mabisita niya itong Barangay Igang Mhm. para idulok ang problema. Sinabi kan alkalde na nakaulay niya si Engineer Salvador Empilio, ang Maintenance Division kan DPWH Regional Office Number 5, Mhm. asin tulos man na nagtuga na mapadara nintako pakangunya na si Mana tangani na remedyuhan ang pakay na ito para mientras kaya riba sa posibleng plano susuk kay Villesa iyuan kadkadun itong mga natambak na basod Iyo. asin iulang na lugo diretso duman sa bagong pinagagihan kan tubig tangani na day na magantos duman sa kaharungan. Ay, that's Alagad good. naglalaw That's pa manggiraray si Villesa Mm. na baka lamang sa lalong madaling panahon magkuhanin permanenteng solusyon sa bagay na ito. Iyo. Pagkatapos na matawan mo na immediateng solusyon. Kaya ngunya na si Mana, susog sa alkalde, naghahalag siya digdi sa Banwaan kan Bakakay, Oho. sa ipinanuga kan DPWH na pagpadara ng bako para masolusyonan ngo na paramihan para sa nasabing problema. Iba talaga, Yan. kumpadreng Jomar, iba talaga kung mismong minatindog ang alkalde, maglakaw pasiring sa lugar kang problema at ilinganan, so DPWH nangako na mapasiring na dyan ning mapadara na ning heavy equipment, kayo na yan na nakabarad yan sa lugar na antang aning dai na mag-apwak sa tubig sa mga barangay. Oh, Tama, gunuan. Paripiyo. Mm. Pinisita mismo, Binisita. kan alkalde, sa lugar duminuman mismo, linakaw-lakawan itong subaybayon na itong pigabot ng tubig. Iyo. Nahiling niya aktualmente sa sitwasyon, kaya nakadalagan tulo siya sa DPWH para Oho. maaksyonan da ito. Dakulang barangay, gulping residentes kumpadre, afektados? So mga sabaybayon man lang tabi pa rin piyo, so atubang sa dagat, So atubang na sa- harani duman sa salog. Iyo, totoo. Tadyan, kung ang mangyayari kan kumpadreng Jomar, kung daiyan masolusinan, so tubig na hali sa inland, spillover sa inda, pati su dagat, magsarabatan dumana sa lugar ninda. Oh. Actually, yun ang nangyayari nga ni nangunyang padingpiyo. Iyo. Yun na ang nangyayari. Pag Oo. minahukol, isabat na ito, pasiring sa harungso dalagan, Ay hirak kan mga residentes dyan. and pigkakadkad na so mga puon kan sa indang harong, kalitong bagong salog, bagong agihan kan salog, na instead na diretso sa dagat, uminang gilid na duman sa mga kaharungan. Okay. Ano suko niyan? Ano ang desisyon ni alkalde habang mantang dai pa su bakho o su equipment na mga kay na bara, pwede pa da itong istaran na dai mamiligro so mga residentes na afektados? Over? Pigiling ko yung pa di tama nagsiwala man sa alkalde nangunya na si Mana Tulos mapadara na itong DPWH
ang pighalikan masanan nindada. So, pagkabot kang panahon na magkaigwaki mas makusog-kusog na, alba, oran, makusog ang ukol, dur delikado. Pero sa ngunyan, pigkakad-kad pa man sana. Kumbaga, pigdidila-dilaan. Isus Mariosep. In terminolohiya mo lang yaka. Lunes na lunes. Ano ito? Pigdidila-dilaan na supong kang harong. Alang yak. Sige. Kaya yan ang posibilidad na mangyari kung mabisita ko niya ka DPWS, magkakaigwasin danin immediatamente solusyon. Ngani na medyo makurukampanti man ang dagan kan mga residentes na apektado. Anong barangay nga nito, kumpadreng Jomar? Anong barangay tabi? Barangay Igang, kan Bakakay. Sige. Apo. Yan ang report, Jomar Vian, DCGB. Thank you so much, kumpadreng Jomar, sa dagdag man na istorya hali dyan sa luwas. O yan po ang tingog kan Banwaan, ang swing kan informasyon na hali sa 1st District o 3rd District. Madalagang kita sa 1st District. Ang tema, manlain-lain po sa tingog kan Banwaan. Sana po na magugustuhan nindo ang dalagan man kang programa asin mga temas manlain-lain po yan talagang ang swing dahil masabutan kung ano ang malawag na informasyon. O dyan tabi sa mga taga-barangay Igang ka na Bakakay makisabi sa 3rd District angan-anganon pakihalat-halat ta so alkalde nindo dyan mismo si Alkalde Villeza oto na nakihuro na sa DPWH mapadara na dyan in equipo heavy equipment kakay-kayon na nakakabara sa salog tanganing so tubig hali sa inland free flowing na tabi dai na diyan malapwas sa dai na malaog sa indong mga kaharungan tabi dispas itong so kakay-kayon na mga materyales basod asin iba pa iaabat duman sa pagirilid kan salog tanganing iyo na magserbing trensera kontra sa tubig na hali sa salog tabi. Sana po yan mapadali-dali kan DPWH tayong alkalde na mismo nag-request sa Indo and igwa na po ning assurance man sa tuyang makaymano dyan sa barangay Igang kan Bakakay na yan po masusolusinan sa mas lalong madaling panahon. Oras, Pilipinas, 9:34. An oras hatod sa Indokang, Pilipinas. Para healthy lungs, pa-check ka langs. Choose Surf Bar na may power bula at power puti. Basta surf, ang galing-galing. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Red Horse Beer, lakas ng tama, pero di wasak. Ferrex Vitamin B1, B6, B12. Ferrexited RightMed. Pag may check, that's the right one. The right one is RightMed. Ang simpleng pampakilig, nor sinigang. Tando ay light, gaan nang may kasama. Choose Surf Bar na may power bula at power puti. Basta surf, ang galing-galing. This time check is brought to you by Liverade Silimarine Capsule. Liverade, it's liver lover, boys. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Why choose Divine Word College of Legazpi? What does it have to offer? Divine Word College of Legazpi is a Catholic higher educational institution that embraces the core values of Excellence, professionalism, service, Christ-centeredness. justice, peace, and integrity of creation. Divine Word College of Legazpi ensures that students are properly guided to make the best decisions in their future career. It offers opportunities for students to foster their educational growth and provides quality services that will lead to their success. The application for admission is now going on. For inquiries, please visit the Admissions, Guidance, and Testing Center. You may also contact telephone numbers 480-2148 or 480-3108 or mobile number 0967-206-7429. What are you waiting for? Enroll now! Divine Word College of Legazpi. Your success, Our word. ABB Catering Services. Affordable, elegant, trusted for years. AVP
AVP Catering Services. Through the test of times, AVP opened their doors in every life celebration. AVP, through the test of times, we have served you at your own home. AVP, through the test of times, we open to-go meals to bring home to your family. And the rest, we will give you the best. AVP Catering Services. AVP Catering Services is here to serve you from delectable Bicolano and international dishes to a beautiful atmosphere of our function halls. Perfect for all kinds of celebration. For reservation and inquiries, call AVP at 0926-970-1851 or at 0918-735-4008. Email us at avplegazpi@gmail.com or visit us along Imelda Rosas Avenue, Legazpi City. Follow us on Facebook. Kainan na! Tinola na! Tinola? Wala namang lasa. Tinolang matabang kulang. Dagdagan ng Nor Chicken Cubes! 1 cube lang. May rich flavor pa. May sarap ng isang buong manok! Na matagal na pinakuluan. Nor! Sarap ng tinola na miti sarap. Sarap pala ng tinola. Ang miti ng lasa. Ma, extra rice pa. Nor! Kapag napapasarap ang kwentuhan, napapasarap din ang inuman at pulutan. Pare, hinay-hinay lang. Baka hindi lang ikaw ang may tama, pati na rin ang atay mo. Practice moderation and a healthy lifestyle. Isama pa ang pag-inom ng Liver Aid Silimarine Capsule. Ang Silimarine extract mula sa halamang milk thistle ay may antioxidant properties na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng atay. Mabibili ang Liver Aid sa mga leading drugstores nationwide. Be a liver lover. Boy, mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Nay, ibang klase ka talaga magmahal. Lahat ibibigay mo. Kahit kulang ka sa tulog, parang hindi ka napapagod. Lalo na pag nagbe-breastfeed ako, lagi kang nakangiti at masaya. At sa pagkain ko, ingat ka na maayos ang binibigay mo. Nay, salamat po sa tiyaga mo. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, kinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Para kay Coco Martin, ano ang ibig sabihin pag may check? Pag may check, high quality. Pag may check, abot kaya. Kaya kapag hanap ay gamot, huwag mahihiyang magtanong at hanapin ang check ng right med. Hanapin ang check ng right med. Pag may check, correct! Pag may check, that's the right one. Hanapin ang check ng right med. Pag may check, that's right med. If symptoms persist, consult your doctor. Ako si TB. Akala niyo ba tapos na ako? Andito pa ako at 1,000,000 Pilipino pa rin ang pinapahirapan ko. Pero kaya namang iwasan ng TB. Simple lang, tumigil sa paninigarilyo, mag-exercise at kumain ng tama. At syempre, consult tayo sa eksperto, ang primary care provider mo.
isang paalala mula sa Department of Health at USAID. Pilipinas, para healthy lungs, pa-check ka langs. Magpakonsulta na sa inyong trusted healthcare provider. Ang Vitamin E Canfarex, 995 pesos per capsule, SRP sana. Kaya Urual daw. Ang Vitamin E Canfarex, 995 pesos per capsule, SRP sana. Kaya Urual daw. Farex D-alpha tocopherol acetate vitamin E. Ang vitamin E ng Farex. If symptoms persist, consult your doctor. Sharmila Printing Press and Advertising. For fast and affordable printing, choose Sharmila Printing Press and Advertising. Offset and digital printing. Services offered: tarpaulin printing, flyers, receipts, brochures, business cards, magazines, folio, invitations, newsletters, letterheads, and more. Sharmila Printing Press and Advertising specializes mugs, t-shirts, panaflex, Sintra boards, signages, pull-up banners, and more. Visit us at Rawis, Legazpi City, near Rawis Barangay Hall, with branches in Barangay 19, Rizal Street, Cabangan, Legazpi City. Contact 742-6260 or 0917-523-5819 or 0917-148-0361 and 0933-856-2142. Email us at sharmilaprintingpresslegazpi@gmail.com. Open from Monday till Saturday, 8 a.m. until 5 p.m. Sharmila Printing Press and Advertising, where we print your choice. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Anong asing kilig sinigang mo? Pork! Chicken! Fish! Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap. Basta may Nor Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings for your asing kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na. Pero di bibigay. Heidelin Diaz po, sa sakit ng katawan, mag-Alaxan FR. Tagos sa pinagmula ng sakit. Andae abot kan pahid-pahid, pigtatapos kan Alaxan FR. Laban lang, Alaxan. Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaxan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Hello, Manay Jody. Oh, may kalentura ka raw. Iyo po, kulog pati kan payo ko. Daiman kaya nagasir sa bulong ko. Padalan kita ng Biogesic. Magaling sa sakit ng ulot lagnat at iwas pa sa posibleng side effects. Oh, salamat po. Yan ang Biogesic. Jody Santa Maria po. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is a generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Do it with Ann Curtis. Di ko kayang tanggapin ang sipon, headache at sisig. Di pwede yan, sis. Dapat kamutin mo agad ang sipon. Okay pa ako, Ad. Kaya pa naman. Girl, dapat sa sipon, mag-Neosep Forte agad para kompletong ginawa sa lahat ng sintomas ng sipon. Ngayon wala na ang sipon ko. Neosep Forte, para sa kumpletong ginhawa sa lahat ng sintomas ng sipon. Alagang Unilab yan. Phenylephrine HCl chlorpheniramine maleate paracetamol is the generic name of Neosep Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Pagpabalik-balik ang hilab, pangangasim, at sakit ng tiyan, baka hyperacidity na yan. Hyperacidity? Target the acid with Kremel S tablet. Hyper-bilis-bilis-bilis sa hyperacidity in as fast as 5 minutes. Parang kasing bilis ng commercial na to. Mag-Kremel S tablet na. Unilab yan. Aluminum hydroxide magnesium hydroxide simethicone is the generic name of Kremel S. If symptoms persist, consult your doctor. Pagbibili ng gamot, dapat subok, dapat trusted, dapat dekalidad. Alagang Unilab yan. Alagang Unilab yan. Alagang Unilab yan. Para sa pamilya, siguraduhing subok, dekalidad at trusted ang pipiliing gamot. Siguraduhing alagang Unilab yan. Diarrhea? Tagal sa banyo. Sa Diatabs, tapos ang diarrhea. Basta diarrhea.
Sulit sa bilis ang Diatabs. 750 SRP lang. 2 capsules work in as fast as 1 hour. Alagang Unilab yan. Loperamide is a generic name of Diatabs. If symptoms persist, consult your doctor. Buhat! Paren, lakas ah! Dali lang sa'yo. Kaya ko rin ba yan? Mukha lang madali kasi pinaghandaan. Araw-araw, palakas ng palakas. Dahil may disiplina, may training. Yun lang? At may Revicon Forte. Naka-Revicon para makatulong sa kondisyon ng katawan. Lakas! May calcium, magnesium at amino acids. Tumutulong pampalakas ng muscle at buto with proper diet at exercise. Ang mahirap, nagmumukhang madali. Lakas! Anumang buhat, may lakas na di umaayaw. Alagang Unilab yan. Multivitamins, minerals, and amino acids is the generic name of Revicon Forte. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Thank you so much, Chief Tech Ramir. Sandali muna tabian. Basahon taman mo na ini nagkapirang mga mensahe man sa tuyang programa. Diyan sa kay Cha Leti and Louis Vivar kan Barangay 4 Sagpon. Good morning tabi sa Indo ha. Tanganing wag makwantasin na ma-acknowledge sa tulos man si Migong King Reginaldo. Sa pamilya Migong King, good morning tabi. Yung number ni Andy Mar, ipa-announce na lang taod-taod tabi Migong King. Narumduman ko, pigahagan mo pala nito kansaro. Ipa-announce na lang ki Andy Mar yung kaasa sa iyang number tabi, taod-taod, Oy, dyan tabi sa NGCP MTD Bidaraga, nagdadarangog sinda Richard Loterte, Charles Llames, asin Byron Robedillo. Good morning tabi sa Indo dyan ha. Sana yaong pa kamuhunyan ko palang nabasa yung text Indo. Pasensya na po ha. Dyan sa NGCP MTDB Daraga, Richard Loterte, Charles Llames, asin Byron Robedillo. Mabuhay tabi ka mo dyan sa NGCP. O sabi naman ni 8057 second death anniversary. Yan tabi. Ni former VP Ariel Aike. Listening ang pamilya Kulanag. Kambarangay 1 EMS Barrio. Sabi ni 5216. Narumduman ko ining Kulanag. So nag-inject sa sakuya. Diyan ka ito sa LC3. Kaso primerong booster shot yun ito. O panduang booster shot. Parang nurse Kulanag yun babae. Sige, good morning tabi dyan sa Indo, sa Kulanag family. And yung mga nasa taod-taod, yung yaon dyan tabi sa DCGB News Online, isusunod ko man kamo. Tapadaogon ko man ang mga reports dyan sa luwas. 11 minutos bago mag-abot ang alas 10 nin pagkaaga. Ands, good morning, what's happening? Good morning, Sir Pio. Good morning sa mga parantabay. Sa mga nagdag niya tong Bareta, drug cleared na ang gabos na mga barangay sa syudad ken Legazpi, Alagad. Dahil pa pwedeng madeklarar bilang drug cleared city sa probinsya kan Albay ang bilog na syudad ken Legazpi. Klaro mo niyan na pagkaaga ni Pidea Albay, Provincial Barangay Drug Clearing Officer, Agent Marcy Naag sa entrevista kan DCGB News kung sa insigun sa iya, day man sinda basta-basta na madeklarar kan siring na klasifikasyon kan syudad dahil sa may kaipuhan pa na agihan na prosedimyento. Kung sa iya naghahalat man sinda sa gobyerno lokal kan syudad na mag-comply sa mga requisitos na ibinabahal isa sa indang national na kaya central na opisina asin man regional office bago magkaiguan in deliberasyon asin pagdeklarar kan drug cleared status kan syudad kan Legazpi. Sigun kay Naag, maugma sinda sa siring na bagay dahilan sa matapos ang halawig na panahon na kuha na kan syudad kan Legazpi patama-tama para maklarar kontra sa illegal na droga ang gabos na barangay Alagad naghahagad din pasensa kung dahil pa basta-basta makiklear ang syudad dahil sa may kaipuhan pang agihan. Ipinaliwanag ni Naag na sa kunyan igwa pa sa nanintulo na mga drug cleared na LGU sa Albay, partikular na ang Hoveliar, Malilipot, asin man ang Banwaan kan Kamalig. Kung in kaso man maaprobahan tulos, makasumiter tulos ng requisitos ang gobyerno lokal kan Legazpi, posibleng nyo na taon may declare na iniya asin madugangan naman ang mga drug cleared na mga LGU sa bilog na probinsya kan Albay. Sige.
Sir Pio, information palig di sa Lawas, kay Bahan si Boy, Ans Galero, DCGB. Salamat man an sa istorya hali dyan sa luwas kasabay si Boy sa Mobile. Aramon ta saro pang report bago kita mag commercials and news break. Si Joshua nasa linya. Joshua, what's happening man tabi? Good morning. Yes, good morning Tabi Sir Pio. Good morning sa mga paraan tabay. Sa dagdag man niya itong bareta, dara kan mga reklamo, concerns na tigapaabot kan mga residente. Kung sa Sir Pio, nagiging problema na dyan sa barangay Sagpon, Daraga, Albay. Ang mga four-wheel vehicles na nagpakapararada sa gilid sa nakan mga tinampo, nakakaulang na sa tamang agihan. Pinagpuna na ining tawan o magtumar action digdi ang barangay council kung saan si Kapitan Poy Barahas ipinaarapod kanakaaging Sabado itong mga may sabiri ng mga lunadan, mga driver tangali ng mapaghoronan kung ano ang solusyon sa nasabi na Sir Piyong problema. Balak mo niyan kan Konseho de Barangay na magbilog nin sarong ordinansa. Alagad bago man iyan, nag-desisyon mo unang ipapod, gabos na may sabiri as in driver ng mga lunadan. Tangani kung ano man ang mabilog na desisyon, partisinda kan binilog na ordinansa. Taipuhan na ining masolusyonan sigun ki Kapitan Barahas, ta number one concern digdi pag-igwanin mga nangyayaring emerhensya. Halimbawa may sulo sa barangay. Ang mga fire trucks baga kaya ngunyan Sir Pio, bako na suarog kan dati ngunyan darakula na. Oho. Dahil nakaka-penetrate sa mga looban kan mga barangay. Kung halimbawa gulpi ang mga nagpakparak na mga bihikulo sa gilid kan tinampo. Kung kaya mabilog ng ordinansa, tangani nang ma-regulate ang siring na bagay, may mga kinuruaman na suwisyon hali sa mga driver as in may sadiri, tangani nang sa mas lalong madaling panahon tabi Sir Pio, dahil nakimangyayaring mga ulang-ulang sa mga tinampo, interior roads and purok dyan sa barangay Sagpon, Daraga, Albay. Dakula managad ang sakop kan Sagpon and it is teeming with the residential people area. Residential area yan na may mga vehikulos. Tapos yaon pa yung Bicol College na siyempre pag igwaning araw ka na institusyon ka na eskwelahan, pasilidad, igwan mga vehikulos dyan, yung faculties, yung students as well. Roger, Tabi, Sir Pio, naimbitaran gabos na mga driver and may suggestion. Sabi ni Kapitan Barahas, at least kaya kung makabilog na kami ng ordinansa, partisinda duman sa binilog na desisyon. Siguro, inda ko sana kung anong magbuto dyan, pero may option, yung one-side parking, sana one-lane parking, kumbaga. Hinagadan Sir Pio ng mga rekomendasyon itong mga driver, ang nagbuto mananggad na mga solusyon ninda, tugutan itong one-side parking. May mga interior roads man dyan sa Sagpon na gigibuo na sa ng one-way. One-way? Yan ang dito garing pamabilog. Depende na yan sa mga gigibong ordinansa. Tangon niya na pagkaga, may session so barangay council. Tutokaro naman tabi Sir Pio. Gabos na napag-oralayan ka nakaaging Sabado. Sige. Alright. Yan tabi Sir Pio, dagdag pa, istoryang barangay. Joshua Bino, DCGB. Thank you so much, Joshua. Hali dyan sa istoryang barangay. At least dyan sa Daraga. Now, may pig forward man na ano ba to? Sandali muna. Apudang ko daw si Kapitan Milabal and future city councilor. Clearing na ba to duman sa indang kunyan man, sa indang lugar, Si Kapitan Mama Mila and former incoming city councilor. Mama Mila, councilor, Kapitan, good morning. Magayon, ano mga entrada mo, noy? That's your honor, por respeto tabi, Kap Mila. Honor and privilege. Ano lamang, so, Gari may clearing na kamo, may clearing naman kamo dyan tabi sa barangay nindo, itong sa parking. Yun na tabi, and Pio? Oho.
Alo yun na, every time na igwang mga talagang nag-anticipar digdi si Mr. Marbella para tabangan kami kung paano iyan ma-curtail ang mga nagpapararking dyan. Okay. Alo yun, boss. Opo. Iyo yung managata pa kaito pang sarongta nagbutwa na yan na istorya dyan, yung clearing dyan. Ngunyan, ipigpapadagos lang nindo. Dyan sa may sa inaside nga na yan, tabi Kapitan Mila? Purok tres tabi, going to the INR. Balda baga po iyan na daraga sa Pagumbayan. Yan, oo. Day man dapat niya pagparapararkingan. Kumbaga, syempre, nakulunan mga estudyanteng nagpapara aragi dyan. Ngunyan, so mga tao, lugo yun nasa tao. Oh, yun. Kaya nakikihuron man kami dyan na dainanggan magparasinorotel ta. Kumbaga, nag-i-implement ngayon tabi Pio sa city. Sa city, opo. So, barangay. So, may inadapt man po sa ordinansa. Pero, day pa kaming so ticket? Iyo. So, citation ticket. So, citation ticket, tabi. Day pa kami kayo ito nakakako, Oho. Kaya, ang midigdi is, iapunan mi si Sir Andy para iyon mag-implement kang nasabing no obstruction and no parking. Yan. Iyo, tama. O di sige tabi, Kapbila, tamang-tama usapang barangay. Kadaklan baga Piyo, mga men in uniform. Ang may sadiri kang bihikulo? So mga nagpa-promote baga. Oh. Sumarios. Naligo ka niya ako. Kanina ayan alam, sabi ko, man ka mo implementer nga na kita, nadawaan. Kaya pakitay na lang, baso uskumaray na lang na pakihuron para dahil na kitang dakol na kuskus balongos. Iyo tabi Kapmil. Salamat tabi Pio sa oportunidad. Medyo grabe pa kaya Pio ang punta kaya di kita nakakaanong maray. Kumusta na tabi Kapbila palan ang preparasyones mo administratively matukaw ka na rin sa City Council? Nagyalag ako sa 30 pa man. Oho. Ngunyan na si Pres Isyam pa ang ma-comply kasyon na kumbaga day pa man siguro na confirm sa National Liga. Iyo po, sige tabi. O di kita sa 30 pa siguro or February na. Iyo tabi. Salamat Kapmila, mabuhay tabi ka mo dyan. Asin mabuhay ka man po Pio, asin ang sa imong programa. Maray na aldaw tabi sa Indo ka, boss. Thank you so much Kapmila Bal, and an incoming city councilor will be representing yung liga ng mga barangay. Yan, duwang istorya may kinaaraman sa traffic sa barangay, traffic management sa barangay, enot duman sa Sagpon Candaraga, Kapitan Toy Barahaz, and digdiman si Kapitan Milabal sa Barangay 2, EMS Barrio. Magkataraning man sa na yan Taso itong duman sa Sagpon, dakula talaga man na areaan, namong problema man sila duman sa parking, and digdiman sa parte kan Legazpi, ining Barangay 2, EMS Barrio, yung shortcut na yan, minaagi bagad yan sa may guest house, lusot na duman sa may DNR, lusot na yun sa Daraga. Kaya kung matraffic digdi po sa main highway, pwede ka mo dyan mag-agi. Ang problema lang, medyo sadit, ining kalyeng ining papalaog dyan, coming from Legazpi side. Pero pag luwas nito duman sa diversion itong alternate na tinampo, medyo dakula na po ito, ha? Mabarita mo na si Angel, pakalis ka nagkaperang pagirumdom. Tino, kunin mo nga yung salamin ko sa estante. Wala naman Gamitin mo kasi mata mo. Mahirap pag nagkakaedad na. Makatutulong ang lutein na nagbibigay ng proteksyon sa retina ng mata. Lutein na nasa Optin. Sa araw-araw na pag-inom ng Optin Lutein Capsule, may karagdagang nutrisyon. Sabayan pa ng tamang pagkain at exercise, malinaw ang pakinabang. Nakita mo na. Ang alim. Naku po, malilimutin pa. Optin, kitang-kita ang kalusugan. Ang Optin ay mabibili sa inyong suking drugstore. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Oh, Mayor no, ang kalbigan po lang ginamahigos. Ang orago na albayano, yan si Adrian Salceda. Taon-taon permimin na ginibuhan, todo-todo ang serbisyo dahil nagtitipid. Numero unang masasabi katuwang sa pag-asenso, ang tunay na legit. Dako lang tinabangan kaugmaan ng bitbit. Adrian Salceda, pag-abakan masa. Adrian Salceda.
Meal Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mommy, wala na ko ubo. Good. And what did Mommy give you? Planex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! This is ang surf bar. New look na. Bula, puti, power bula, power puti, ang power ng surf bars, ang galing-galing. Power bula, power puti, baretang gustong-gusto mo, may power galing. Surf bar. New look na. May active clean pa. Presyong wais pa rin. Surf yan. Pag-hire tong si Chong gagawin play ang P-pop song gagawin pag San Miguel Pilsen online game na tawan uwian na pero nagkwentuhan gagawin pag San Miguel Pilsen tapos nag-binge watching lang lakad dito best friend gagawin pag San Miguel Pilsen ano ngayon? Ano gagawin? Kahit ano pa yan, ilabas ang San Miguel Pilsen. Sarap laging kasama. Drink responsibly. Winner sa birit! Ilabas! Sa tropa, naging hit. Mag-beer call with San Miguel Pilsen. Drink responsibly. Pre, pag na-shoot ko itong behind the back, ultimate ako po. May gun nakapikit, isang kamay nakakadena sa kotse mo. Mga 20 meters ang layo, habang maliwanag ang buwan nang naka-Facebook Live at nanonood si Crush. Bigyan mo ako ng 60 million pesos, ha? Ginga. Ay, sana nag-Bingo Plus ka na lang for as low as 1 peso. May chance kang mag-uwi ng up to 60 million pesos jackpot prize. I-download na ang Bingo Plus app sa Google Play Store o Apple App Store. Keep it fun. Game responsibly. Download na ng Bingo Plus app, now in App Store or Google Play. Sa Bingo Plus, bingo sa saya, plus sa panalo. Para sa buong One Ginebra Nation, pakinggan nyo ito. Drink responsibly. Dahilan kaya lamang ang may tapang pinakalang dehado yung palalyamado. Ito ang tunay na never say die. Lamang tama. Saya na tama. Ito na itaas ang bagay. Drink responsibly. Hello, Manay Jody. Oh, may kalentura ka raw. Iyo po, kulog patikan payo ko. Daiman kaya nagasir sa bulong ko. Padalan kita ng Biogesic. Magaling sa sakit ng ulot lagnat at iwas pa sa posibleng side effects. Oh, salamat po. Yan ang Biogesic. Jody Santa Maria po. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is a generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enod sa Bareta. Enod sa Gabos. Oras sa Pilipinas, alas 10:05. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta oras-oras. Nagpatanid si DILG Undersecretary for Barangay Affairs sa Chito Valmosina sa mga opisyales kan barangay na dumistansya sa mga nagbubusol kan signature campaign para sa pag-amyenda kan konstitusyon tanganing maibitaran ang anuman na penalidad. Sa pahayagan opisyal, kinonfirmar kaini nagilibot sa mga barangay sa bilog na nasyon ang mga nagkaperang sektor tanganing mangalap nin pirma sa mga residente. Dagdag pa ni Valmosina, dahil dapat makiaram ang mga opisyal kan barangay sa naunang bitang signature drive. Alagad, pigsugo kaini ang mga opisyal na i-monitor ang pigigibong inisyatiba. Yan ang pangalas 10 na bareta, hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mostaza. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga binasunod. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Ginebra San Miguel. Lamang ang may tapang sa Ginebra. Farex Vitamin B1, B6, B12.
Very excited ang simpleng pampakilig nor sinigang. This time check is brought to you by Liverade Silimarine Capsule. Liverade, it's liver lover. Boys, San Miguel Pale Pilsen, sarap laging kasama. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadamo ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Mensahe sa bagong taon ni Senadora Amy Marcos. Bago ang lahat. Dapat bago ang lahat. Bagong bihis. Bagong pananaw. Bagong ikaw. Bagong jowa. Bagong drama. May bagong mga kaibigan. Dapat may mga bago ka rin kaaway. Kasama yan sa buhay. Charot lang. Diyos ko, dahil. Di naman kailangan bonggang pagbabago. Basta brand new. Brand new year. Brand new you. Taon-taon kang mag-move on sa mga malas, mga ahas, at sa mga hudas. Maligayang bagong taon. Huwag tayong pabaon sa pagsubok at problema ay may solusyon. Oh, padi, natak ka nag-iidali. Uni baga padi, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka padi, dapat na magpabakuna kung makagat o makamrot ka kiayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung di maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon anggad padi. Kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Ta sigurado ang proteksyon laban sa rabies. Asin pinagkakatiwalaan kan gabos. Sa laog kan lampas 5 taon. Barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na padi, tamado mana kami sa Ravax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kang tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines, asin iba pa. Ansayin ng clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, pun alas 8, sagod alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagmin, Legazpi City, sa Inutan Sana, kan Ape. O mag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch, sa Tabaco, sa Inutan Sana, kan Ziga Hospital, asin sa Sorsogon na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City, sa Hampangan kan Card Bank. Bukas naman ang pinakabagong branch kan Ravax sa Ligao City na makukuha sa 2nd floor AG Haushan Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Haranisa na sa St. Stephen Protomartyr Parish. Hello, Manay Jody. Oh, may kalentura ka raw. Iyo po, kulog patikan payo ko. Daiman kaya nag-aser sa bulong ko. Padalan kita ng Biogesic. Magaling sa sakit ng ulot lagnat at iwas pa sa posibleng side effects. Oh, salamat po. Yan ang Biogesic. Jody Santa Maria po. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is a generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Kaipuhan in sunshine, pero habo in sunburn? Farex Divet 800. Maski daing naiinitan, may sunshine. Farex Divet 800, the sunshine vitamin. Ang vitamin D ng Farex. Cholecalciferol is the generic name of Divet 800. If symptoms persist, consult your doctor. Para sa buong One Ginebra Nation, pakinggan nyo ito. Drink responsibly. Ito ang dahilan kaya lamang ang may tapang. Pinakalang dehado yung palalyamado. Ito ang tunay na never say die. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa.
Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Diretso kita sa ultimong kabtango niya ng Lunes kang programa Tingog Ganbanwaan, Compadreng Al. Good morning, please go ahead. Good morning, Pade. Quality hospitals for free. Iyan ang misyon, as in pangarap ni Congressman Saldico. Kaya yaon ang pagpursige niya na mapakaray ng God, ma-develop pa ang Bicol Medical Center ngunyan, dating BRTTH, na plano ining gibuho ng bako sa na Bicol kundi Southern Luzon Medical Center sa mga maabot na aldaw. Ipinahayag iyan ni Congressman Saldico dahil sa iyan sa priority ninda na tinawanan ni na dakulang pondo para sa salud kan sa tuyang mga kababayan o kitang mga Bicolano lalo na. Kaya ngunyan kung mahiling ining dating BRTTS ngunyan iguana ki pigutugdok na dakulang building digdi sa may prentera ka ini may aranikan highway dahil yun na ini ang parte kan plano nagibuho ng Southern Luzon Medical Center ini sa mga masunod na aldaw. Gusto ng God ni Congressman Saldico kanako Bicol na mapa high level pa ang kalidad kan mga hospital sigdi ang pera kayan. Tiga plano niya man na sa kada mga munisipyo o distrito pagkaiguanin mga health centers para sa salud ka sa tuyang mga kababayan o kitang mga Bicolano mismo na yan ang pigaplano niya na talagang matutukan para na kitang problema pag-abot sa tuyang salud. Iyo man ang bentahe kung nakakakusina, Compadreng Al. Ayo, siyempre, sabi nga ni Kayan, ni Congressman Saldico, samantalang tan pagkakataon na ini habang yaong kita sa kusina, habang yaon ang tiwala kan sa tuyang presidente na mabinipisyaran na mismo, lalong-lalo na kitang mga Bicolano. Mas maray sa kusina duman sa pulike. Yan. Wilali ka tulos, dahil ka nagkalawag sa kusina. May papigpararanap ka mga pans mo. Ay, nangaya si Pio, nawara tulos. Yan ang style, minaatake tulos, pag di pantawo, buwelo. Pagka-atake mo, nawara ka tulos. Ay, papaghanapot ka na mga pans mo. Ay, nangaya si Idol Pio. Walang iya ka. Fernandez. Salamat, kumpadre. Puerte, sige. Rogado pa din. Tulog sa lawas. Duwang aldaw yan. Duwa o tulong aldaw na sibot. Sige. Sa mga asaga baka oray-oray na kondisyon ta. Ay, sige. Anyway, pare, yan ang informasyon. Harinig sa lawas. Alarmario, DCGB. Thank you so much, Compadreng Al. Salamat sa familia ni Compadreng Al Armario. Kapasyar ako duman, Chief Tech Ramir. Sa indat kafiestahan baga Senyor Santo Niño, iyon mahal na patron kan Sitio Pulike kan Maslog. Yan, mahiwas ang sudarma dyan ni Compadreng Al, may mabatag igonin so mga manok yaon dyan tabi so salamat Compadreng Al Armario. Sige, o itong mga viewers na nagpaabot man kan sa indang mensahe sus kasubago pa ini, pasensya po kung yan lang kita na panahon na naman Si Tio Floring na Graheda, good morning tabi sa indo dyan. Tio Floring na Graheda sa Kamaliga. Kay Rosa Betis,
Rosa Betis, good morning po. Heaven's Friend Staff, Bitano Legazpi City from Malate, Manila. O si Rosa Betis, yaon po dyan sa Heaven's Friend Staff. Yan, good morning Databi, Bitano Legazpi City from Malate, Manila. Si Korea Lustre, para dangog taman sa Tingog Kanbanwaan. Thank you so much. Tapos si Syo na Asiho. Aseho, good mo si Syo na Aseho. Good morning Tabi, Syo. Sir Syo na Aseho. Ang familia Obispo watching from Gabawan, Daraga Albay. And syempre Rodney Rempilio. Pa-shout out da Tabi sa mga tropang Pier 7 kan Bunguran, Uwas Albay. Aba, talaga na. Sana rayaon pa, nagdadarangog pa kamo naghiling. Ining nagkabara sa tang mensahe tabi sa DCGB News online sa broadcast niya to sa internet. Ano tabi? Yan. Okay, and then yung mga nagmensahe sa messenger. Si Migong King Rinaldo, good morning tabi Amigong King. Diyan sa Bangkeruhan, Legazpi City. So, pinagasisibutan naman bagangon yan kan gobyerno ining so pagliwat kan school calendar pasiring na duman sa dati June yata yung school opening. So dati na baga na nakatudan ta, pinagliwat lang yung because of the trend kan sa tuyang panahon, yung climate change. And nag-adjust yata duman sa international scheduling man kan opening of classes kan man iba-ibang eskwelahan, lalo na sukataraning niya to na nasyones. Ngunyan may pinag-aadalan na I don't know kung anong masasabi tabi nindo if June ibueltaan klase. Dakol na konsiderasyones iyan na dapat na pag-adalan, pero nakatudan ta na baga paano yung June, and ngunyan slowly we are adapting digdi sa bagong school calendar. Dahil nahaloy, ibabalik na naman yata sa June 7. Yan, nahiling-hiling talang po tabi. We leave it sa wise decision po kan mga policy makers. Takon ang tawan haputon, it will be of diverse opinion giraray. Salamog iyan. What we are looking for in here, lalo na sa Tingog Kanbanwaan po, sa Tingog Kanbanwaan, sa programa ta, siyempre may diverse opinion kitang pinagkukuaman tabi, pero we see to it as much as possible na igwaning konklusyon kung kaya niya to na ini so dapat na sabuto niya to asin maimplementar. Iyan ang importante, tanganing magkaigwaning peace and harmony. Tapermi na yan, igwan na po yan ng diverse, matek so saro, arog ini matek so saro. Pero pagkatapos nag-text, mag-inibong narado, ano ang konklusyon? I-guide niya to ang tao. Kaya baga may mga policy makers, may gobyerno kita ta. Iyan, pag abot kan panahon, so mga diverse conclusion na ito, mahugot dumanin na ideya, mahugot digdining ideya, then yung policy makers will decide kung ano. Iyon ang sikreto kan sarong komunidad na minahiro pa abante. Takun puro diverse opinion, tapos ang ururon, tapos ang programa, dahil ka maning konklusyon, wala tayong nakuan. Iyon, naka-express kita, magayunon iyan, maka-express kita. Kan sa tuyang ideya, opinion, mag-inibong. Pero after which, ano na po, paano umabante? So, sarong huroron, halimbawa, aron kayo ni sa kunyan, sa pinag-aadalan na mag-ibwelta sa June ang school opening of every school year. So, now, there will be diverse opinion, mabutwa at mabutwa. Pero dahil dapat magtapos duman. Ano? Iitaas sa mga policy makers, ano po sa magiging solusyon? Okay? Ano so conclusion, logical conclusion na gigibuhon, tanganing umabante na kita. And that conclusion na ginibukan sa tuyang mga policy makers, dapat nasunodon. Tanganing umabante na kita tabi. Yan. Arog ka anta, kung grabing diverse opinion na daining logical conclusion and di pinagsusunod itong so na-arrive at na conclusion, permi kitang araw kay ni Pilipinas, permi kitang igwang nagbubutong paibaba, gari da imi naabante.
because of those diverse opinion na sabi ta, okay, democracy open, opo, sige, express, daing problema, no one is curtailing that, tabi ano. Pero, pagkatapos kayan, ano po, so nahugot na mga ideya, gigibuhan ito, nin kumbaga logical conclusion, adi i-implementar. And pag i-implementar, igwa na kitang obligasyon na sunodon na po ito. We bow down, ano tabi, sa wisdom kan authorities. Yan. Saro yan sa mga sekreto na okudanta kan magpasiring man kita duman sa Singapore. Yeah. Singapore. Abi ka sa ko yung classmate, kababayan ko diyan sa Catanduanes, duman na nag-star so familia. Iyo nga yaan, igwa man digdig ang diverse opinion, gabos iyan. Pero dahil nagtatapos nga duman sa pahayag ning opinion, pahayag ning freedom of speech nga digdi, igwa freedom of expression sa Singapore. Pero, itong sa mga ideya, pinag-aadalan kan policy makers, then pinag-implementar so sa indang logical conclusion. And, ang importante nga, pinagsusunod kan mga namamanwaan digdi sa Singapore. Digdi sa to, maka-kwansa na, maka-opinion, tapos na, day na. Then, kung bako susugduman sa opinion niya so decision kan policy makers, kan gobyerno, day masunod. Perming magsisinutil, iyan ang saro sa stigma na minabutong sa itong garibaga nakapulot subitis dahil minadalagan tulos because of that sabi na nga ni kunya niya to ano nga pudkaan frame of mind ba yon ano tabi maray na aga tabi isa imo dyan kay Kaloy Andes Loria sa indong lugar kan Kalinga ni Loria yan Tingog kan Banwaan. Pwede na Chief Tech Ramir, tabi, kasya na ba yan? Makikarkulo mo kung igwa pa kitang dit na oras. Sige, 2 minutes pa. Sige. O good morning palang tabi sa satuya man na listeners dyan sa Catanduanes, sa Virac, kumusta ka mo dyan, sa Karamuran, saan sabi ni Gobernador Boboy ka nakaaging semana nakakuaman kitang informasyon dyan, sige lang tabi kita ngayon dyan sa Catanduanes, paghingwahan, because sa totoo lang, iba na ngunyan po ang dalagan kan komersyo as in trade and tourism dyan sa Catanduanes as well, talagang nagbubungkaras na tabi. Dahil lang pagparabagyohon, herak kan mahal na Diyos, tabi. Kaya sige lang dyan sa Catanduanes. Kaito, Chief Tech Ramir, nakabot ka na baga dyan sa Catanduanes. Kaito, ang kumubaga island province, ang kwarta, minaluwas. Tas igwang mga kwarta dyan, maluwas sa Catanduanes, ma-migrate sa utong lugar, dumana so kita ninda, dumana so dilensya ninda, mapasiring. So mga negosyantes dyan, mabakal digdid ng efektos, may naluwas. Ngunyan, igwa na ning kwarta dyan na nagsisirkular sa Catanduanes. So negosyo dyan, nagkaburuhay tabi, nagsisirkular na dyan yung kwarta, bakong puro paluwas, igwa na nin na local circulation dyan, nadagdagan. So level kang lokal na sirkulasyon kan kwarta, yung pinagsabing horizontal spending. Kaya igwang nagbuburutwa dyan na panibagong medium enterprises, small and micro medium enterprises, nagkakaburuhay na po dyan. Yaon so oportunidad tabi Kaya sabi ni Gobernador Boboy Kuwa, sige lang, let's seize the moment, idiretso tatabi iyan na sitwasyon na yan dyan. Dahil lang magkaiguaning setback sa bagyo tabi, o ano pa man na kalamidad. Ngunyan na 2024. Fernandez. Tingog kan Banwaan. Sa pangarang kambilog na fuerza, dai po maghali at pagkatapos kan Tingog kan Banwaan, masunod tulos ang samuyang news director si Mardela. Meantime, ini po ang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa ido paghinanyog. Mahal na Diyos ang magbantay.